Үтүө күнүнэн бүгүн маннык видео устарга сананным. Олорон эрэ мин кэпсиэҕим. Билигин буоллаҕынан мин бу хайдах эһээбит туһунан кинигэ таһаарбыппыт таһаарбыппытын кэпсиэхпин баҕарабын. Эһээҕит эбээҕит туһунан баҕар хос-хос эбээлэргит тустарынан информацияны ылан бу кинигэ таһаарарга туох диэххэ сөбүй кинигэ таһаарарга баҕар интэриэс үөскүө диэммин кэпсиибин. Бу 2016 сыллаахха кинигэни таһаарарга составитель буолбутум. Бу эһээбит туһунан оруобуна аһассын Кыайыы күнэ онно холбооммун бу спецвыпуск таһаарабын. Тоҕо диэтэххэ бу күннэргэ биһи бары эбээлэрбитин, эһээлэрбитин саныыбыт. Өйдөбүл, өйдөбүнньүк диэххэ да бу Кыайыы күнэ наар биһи дьоммут эмиэ онно кыттыгастаахтарын, сэриилэспиттэрин, тыылга үлэлээбиттэрин, көһөрүүгэ сылдьыбыттарын бары саныыбыт. Бастакы уочарат кинигэ таһаарарга киһи төрүччүтүн билиэхтээх. Бу мантан сиэттэрэн оҕолоргут, сиэннэргит хантан кимтэн төрүттээхтэрин билэр буолаллар. Киһи олоҕор тирэх ылара бу төрөөбүт тыла, ону кытта төрөөбүт сирэ-буора, дьоно-сэргэтэ буолаллар дии саныыбын. Кинигэ туһунан кэпсиим. Аан бастаан киһи маннык кинигэ таһаарарыгар туох нааданый? Сөп. Аан бастаан аан бастаан материал хомуйуута. Сөп. Ол уһун киэҥ буолааччы, тоҕо диэтэххэ ахтыыны ыллын даҕаны суруйбаттар, дьон солото суох. Ону бу билигин как раз самоизоляция бириэмэтигэр олорор буоллаххытына ахтыы хомуйаҥҥыт саҕалыаххытын сөп. Бастатан туран, киһи материал хомуйарыгар кимтэн ылыах ылар списоккытын оҥороҕут. Сөп. Чугас аймахтар бастатан туран холобура ол биһи эһээбит тугун оҥорорбутугар ахтыы үс блогунан холобура бу бииргэ үлэлии алтыһа сылдьыбыт дьоно диэн туспа, оҕолоро, сиэннэрэ диэн туспа уонна тастын аймахтар алтыһа сылдьыбыттарын эмиэ кэпсиэхтэрин сөп. Материалларгытын хомуйаҕыт, ахтыылары ким хайдах суруйарынан суруйдун, онтон иһин биир редактор көннөрөр. Бастакынан холобура бу бииргэ үлэлээбит дьонун ахтыыларын киллэрбиппит. Сүбэ бөлөх диэн биһиэхэ бииргэ төрөөбүттэр этэ. Биһи бииргэ төрөөбүттэр, ийэм бииргэ төрөөбүттэрэ сүрдээх бэйэ-бэйэлэрин кытта чугастар, сплоченнайдар, инньэ гынан түргэнник хомуйан, суруйан, онно суруйарга уопсайынан талааннаах дьон элбэх, инньэ гынан суруйар өттүтэ үчүгэйдик түргэнник суруйбута. Ким эрэ кэпсиирин, холобур, телефонунан да устан ылар эмиэ баар этэ. Ахтыылар диэн туспа буолла сөп. Ону таһынан биир улахан мин санаабар үлэ архив материалларын кытта. Сөп. Мин ол онно холобурунан көрдөрүөхпүн баҕарабын аҕам төрүччүтүн оҥорбут бу кинигэ тахсыбыта Кууһума Баакын ыччаттара диэн. Үксүтэ на основании архивных материалов тахсыбыт кинигэ буолар сөп. Собакин Гаврил Андреевичтан сыдьааннара диэн бу биһи эһээбит. Бу биһи эһээбититтэн бу хайдах кэлбитин туһунан бу 1727 буостан мааны Онтон бу кимтэн Собакиннар уже бардылар, Сеники Бостанов диэбиттэр. Бостан диэн былыргы бу фамилията эбит сөп, араспаанньата. Бу 727 кэллэ-кэллэ Николай Бэбэкээн Собакин 15 сыллаахха Кузьма Собакин, Андрей Кузьмич барда, онтон Гаврил И Прасковья Саввична бу биһи эбээлээх эһээбит кэллилэр, ол онтон уже бу биһи маамалаахпыт ээ папа аҕабыт барар Николай, Антонина Тимофеевна бу биһи кэллибит. Сардаана Гаврил, Диана Айсен. Үчүгэйэ диэн төрүччүнү үчүгэй баайдык арыйан кэпсиир кинигэ. Ол гынан баран мин санаабар бу манна эбии маннык схема баар эбитэ буоллар бу курдук таблица Өссө үчүгэй таблицаны төгүрүгү мин киллэриэҕим буллахпынан. Хаһан эрэ хаартыскаҕа түһэрэммин ханна сылдьан этэ ити Сунтаарга сылдьан үчүгэй баҕайы төрүччүнү көрбүтүм. Ол оннук төрүччү оҥоруохха сөп. Билигин буоллаҕына архив дааннайдара арыллан тураллар. Национальнай библиотекаҕа ссылканан мин аллараа инньэ ссылкатын прикрепляйдыаҕым, ончу барыта нууччалыы барда. Онтон хаартыскалары хомуйааһына диэн баар. Хаартыска хомуйар эмиэ бэйэтэ туспа үрдээх үлэлээх буолар. Былыргы хаартыскалары туспа оцифровкалыахха наада сканердаан үчүгэй качестволаах буоларын курдук көстөрүн гына уонна билиҥҥи аймахтар хаартыскаларын эмиэ хайаан да хомуйуохха наада. Оҕолор кэнники улаатан бараннар били ол тугу төрүччүнү көрүөхтэрэ схеманы уонна киһи ол ону схематтан улахан информация ылбат хаартыскалартан көрөн ээ бу кырдьык даҕаны бу маннык кэлбит бу кинилэр оҕолоро онтон бу кинилэр оҕолоруттан бу маннык ыал үөскээбит диэн билэллэрин курдук хайаан даҕаны мин санаабар инник хаартыскалары киллэриэххэ наада сөп. Холобур эһээбит партийнай үлэһит буолан архивка личнай дьыалата тобус толору этэ, баар этэ. Инньэ гынан биһи личнай дьыалатын хомуйан тиһэн манна киллэрбиппит. Бу маннык курдук личное дело диэн киллэрбиппит. Уонна бу личнай дьыалатыгар баар докумуоннары, автобиографията, бу маны барытын сканердаан ылбыппыт. Бу олорор эһээбит көстөр да Учет бу, бу маннык курдук. Итинник докумуоннара баһаам, ону талан талан ылан туга туһалаах диэбиппитин киллэрбиппит. Наҕараадаларын маннык укпуппут. Ол гынан баран дьигинэн бу хас биирдии наҕараадата маннык суруктааҕа эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Сөп уонна бу хаартыскалар кэпсииллэр диэн эһээбит былыргы хаартыскаларын бу курдук киллэртээбиппит. Сөп бу урукку урукку кэмнээҕи материаллары бу курдук угуохха сөп. Бу биһиги эһээбит Чурапчы улууһугар ат сүүрдүүтүгэр саҕалааччы буолар, төрүттээччи диэххэ сөп. Бу турар колхоз председателэ этэ, Макаров Марс колхоз. Ону таһынан тустууга эмиэ бастакы көҕүлээччи, саҕалааччы биһи эһээбит буолар. Оннук. Онтон бу Одьулуунтан төрүттээх, инньэ Одьулууҥҥа бу киниэхэ памятник туруорбуттара. Ол ону бу памятник диэн буолуо доска почета диэн знатные руководители наслега диэн таһаарбыттара ол онно уонна хайаан даҕаны били аныгы хаартыскалар наадалар диэбитим дии онно бу маннык бииргэ төрөөбүттэр онтон бу ыһыах буолбута бу Тоскун түмэ сыдьааннара диэн ол ыһыахтан хаартыскалары укпуппут маннык хас биирдии Агафья Тоскина дьиэ кэргэнэ, холобура бу Собакиннар, Фаинфолар, Ушницкайдар диэн бу барыларын араараммыт хайаабыппыт. Бу маннык сүрдээх тыҥааһыннаах киирсиилэр, хапсаҕайдар буолбуттара. Эһээбит Алдаҥҥа көмүскэ үлэлии сылдьыбыта. Ол туһунан бу бэйэтин ахтыытын киллэрбиппит. Официальнай автобиография баар буоллаҕына, автобиография саҕаланыыта хайаан даҕаны киирэр. Хаһыакка статьялар баар буоллахтарынан бу курдук уган биэриэххитин сөп. Уонна оҕолор бэйэлэрин ахтыыларын бу маннык курдук таһаарбыппыт. Бу улахан кыыс биһи тетя Варябыт хаамай улахан кыыстарын ахтыыта. Бу эһээбит оҕолорун кытта куоракка үөрэнэ кэлэ сылдьан түспүт хаартыската. Ити курдук уонна бу Биһи тетя Варябытыттан бу бачча элбэх киһи тахсан кэлбит. Бу хаартыскаларын бу ахтыыларыгар киллэрэн испиппит. Ол оннук гыныаххытын сөп. Онно бу хас биирдии дьиэ кэргэни билиһиннэрэр курдук гына таһаарыахха сөп. Олору бу кимнээҕий? Хас бииргэ төрөөбүттэринэн, хас биирдии хас оҕолоохторун, барыта семейнай хаартыскаларын көрдөөн ылаҕыт уонна таһаараҕыт. Ханна үөрэнэ сылдьаллара, тугу дьарыктаналлара, тугу үлэлииллэрэ, кэргэннэрэ, кэргэннэрэ, оҕолоро барыларын киллэрэҕит, тугунан дьарыктаналлара диэбит курдук. Бу улахан убайбыт, таайбыт кини ахтыыта бу тустуу. Тустууга эһээбит кылаатын туһунан кини ахтыы суруйбута. Биһиги кэллибит, бу ийэм ахтыыта уонна бу биһиги хаартыскаларбыт ийэм кыра сылдьан, бу эбээбин кытта, бу мин, бу бииргэ төрөөбүт быраатым, бу ийэм ансаамбылга ыллыыр фортепиано учуутала Антонина Тимофеевна Собакина диэн Алаас кыргыттара диэн ансаамбыл солистката бу юбилейыгар түспүт хаартыскалара аҕабын кытта тураллар. Уонна бу дьэ биһиги семейнай хаартыскабыт диэххэ бу сиэннэр Бу ийэбит ити курдук ким тугунан дьарыктанарын игин барытын маннык киллэрэн үчүгэй баҕайытык кэпсээн таһаараҕыт, хоруйаҕыт. Онтон уонна буоллаҕынан бу кинигэ оттон биһи эһээбит туһунан ол гынан баран кини олоҕун аргыһа биһи эбээбит Мария Николаевна туһунан эмиэ манна бэйэтэ туспа раздел буолбута. Онно бу кини эбээбит өйдөбүнньүк суруга кини бэйэтин эбээтин Куучара Маайа туһунан суруйбута. Куучара Маайа диэн биһи хос-хос эбээбит, биһи эбэбит эбээтэ буоллаа дии. Өймөкөөн улууһугар биллэр улахан туох диэххэ күүстээх эмээхсининэн биллэр эбит уонна эмчит туох диэн знахарка диэн буолар да Төрүт диэн сиртэн төрүттээхтэр, ону бу сирин алааһын, дойдутун, аймахтарын тустарынан эмиэ киллэрбиппит. Сөп уонна буоллаҕынан бу эмиэ ахтыылар киирбиттэрэ. Манна айылҕалары эмиэ киллэрэн биэрбиппит. Холобура, бу эбэбит кыраһыабай айылҕалаах Өймөкөөнтөн төрүттээх диэн бу Өймөкөөн Индигир өрүһэ. Эбэбит наар кыра эрдэхпититтэн хаамай минньигэс Индигир өрүс уута диэн кэпсээччи. Ол иһин ол ол кэпсээнтэн салайтаран диэх бу Индигир өрүһүн эбээбит киэнин киллэрбиппит. Бу эбэм Куучара Маайа туһунан диэн хаһыакка суруйбутун таһаарбыттара, ону киллэрбиппит. Бу биһи аймахтарбыт Өймөкөөҥҥө төрүккэ олорор аймахтарбыт туһунан эмиэ хаартыскаларын киллэрбиппит уонна билигин бу биһитини кытта суох бииргэ төрөөбүттэрин эмиэ ахтыы быһыытынан киллэрбиппит. Бу ийэм бииргэ төрөөбүт убайа Федор олоро эмиэ ахтыы таһаарбыттара аҕаларын туһунан. Ону таһынан бу эһээбит аймахтара эһээбит туһунан суруйбуттарын эмиэ хайаабыт киллэрбиппит. Бу манна бу аймахтарын хаартыскаларбытын, хаартыскаларын, ону хайаан даҕаны бу кимнээх буолалларын подпистыахха наада. Сүрүн раздел төрүччү буолар. Төрүччүнү көрдөрбүтүм курдук, бу кинигэҕэ төрүччүнү итинник киллэрбэтэхпит. Оччото суох дьаһаныыбын, тоҕо дьэ ыксаллаах оҕустук тахсыбыта, ити эһээбит сүүс сааһыгар диэммит таһаарбыппыт. Ол гынан баран кэнники тупсаран хайаан даҕаны таһаарыахха наада. Мин музей туохтарын киллэриэхпин баҕарбытым. Биһи эһээбит партийнай үлэһит буоларын быһыытынан кини тутта сылдьыбыт малын, үлэлии сылдьыбыт холобур тэрилин барытын музейга туттарбыттар этэ дьоммут. Көстүүмүгэр, медалыгар, орденнарыгар тиийэ. Ону ол музей умайан хаалбыт, инньэ гынан сатаан киирбэтэҕэ. Бүтэһигэр хайаан даҕаны түмүк тыл Түмүк тыл суруттарыаххытын наада. Кырдьаҕаскыт суруйар дуу, эбэтэр кыра-кыралаан бары суруйаллар дуу. Инникитин маннык кинигэ үүнэр кэлэр көлүөнэ аатыттан өссө да тахса туруо, маннык үтүө холобур үгэскэ кубулуйуо диэн эрэллээхпит диэн. Ол аата бу кинигэнэн холобурданан кэлин оҕолор өссө кэҥээн истэх кэҥээн, элбээн истэхпит аайы маннык же материаллары мунньан аймахтар туһунан кинигэ тахса турдун диэн. Уонна бу көрөргүт курдук туга качествотын иҥин эмиэ бэйэҕит талыаххытын сөп. Тоҕо диэтэххэ бу курдук бу үчүгэй качестволаах кумааҕыга оҥоһуллубут туга үчүгэй буолар. Хаартыскатын хаартыската көстүүтэ олох атын. Онно холобур бу даже туохтара архив докумуоннара олох үчүгэйдик көстөр буолар. Глянцевай уонна верстката эмиэ дизайн эмиэ оруолу оонньуур. Холобура хас биирдии туох аайы бу бу биһи Чурапчыбыт айылҕата диэн киллэрбиппит. Уонна бу манна холобур хас биирдии разделга бу маннык ааттаан барытын хомуйан баран бэчээккэ биэриэх иннинэн бу версткалатаҕыт. Верстка сыаната биһиэнэ төһө буолбута эбитэ буолла? 160 страницалаах кинигэ. Бэчээттэтэн таһаарары биһиги туохха таһаарбыппыт? Саха медиа полиграфията таһаарбыта. Мин бу оформлениета рекламное агентство Отверти диэн үрдээх үчүгэйдик түргэнник оҥорон биэрбиттэрэ. Ону таһынан бу мин оҥорбутум, ол гынан баран бу редакцията олох туспа буолла. Редакция уонна коррекция диэн барыта сахалыы тылынан тахсыбыта. Аны бу мин одноклассницам Аграфена Кузьмина диэн журналист кыыс редакциялаан көннөрөн биэрбитэ. Ону гынан хайаан даҕаны манна көрөн көннөрөр киһи баар буолуон наада. Бэчээттэниитэ буоллаҕынан бу кинигэ тугуттан тутулуктаах. Кинигэ ахсааныттан тираж төһөнүй даҕаны, төһөнөн элбэх даҕаны оччонон оччонон сыаната чэпчээн биэрэр. Онон чэ ити курдук истибиккитигэр барҕа махтал. Төһө кыалларынан материаллары уга сатыаҕым мантан киэһэ уонна баҕарыам этэ бу истэр, көрөр дьоҥҥо кинигэ таһаараргытыгар туох диэн буоларый? Нууччалыы терпение тоҕо диэтэххэ бу сүрдээх улахан үлэттэн тахсар кинигэ тахсыыта диэн бэйэн төрүччүн кинигэтэ эмиэ мээнэ ыллын даҕаны баҕардын даҕаны тахсыбат киһи туох баар аймахтарын кытта билсэн барыларын кытта биир тыл булар барыларын холбуур түмэр бу кинигэ буолар. Кинигэ тахсыыта эмиэ биир нууччалыы эттэххэ повод буолар. Уонна эмискэ барыта түргэн баҕайытык тахсыбат. Баҕар биир сылааһы, баҕар икки сылааһы. Ол гынан баран мин биири өйдөөбүтүм. Бу 16 сыллаахха эһээбит туһунан кинигэ таһаарарбытыгар аҕыйах да киһи хаалбыт эбит диэн. Тыыннаах. Кини ол биһи эһээбитин өйдүүр дьон уонна кини кытта алтыспыт дьон бары барбыттар буоллаҕа дии. Ол иһин төһөннөн эрдэ эбээҕит, эһээҕит тыыннаах эрдэхтэринэн бэйэлэриттэн ахтыыларын сурунан хаалан, видеоҕа устан, кинилэр олохторун туһунан эрдэттэн материал хомуйан хаалларар бу улахан үлэ уонна кэлэр көлүөнэҕэ баай буолар. Киһи хаалларар баайа буолар дии саныыбын. Сөп, онон чэ айар үлэҕитигэр ситиһиини, кытаатан кинигэҕитин суруйун, таһаарын уонна хоруйдаххытынан биллэрээрин. Вопрос баар буоллаҕына эппиэттиэҕим. Чэ ити курдук.